thaymei khou, akhatni Ravguangc tuang latkaeng pamei khou hei, aniu rui thay khang kage naimei ki aniu tuang assumption ni nai rey khou, bahap khou lou rey na aniu tuang lungning ni free sw lana, Ravguangc le nang rui na, nang tuang latkaeng rui ata kachu khou o twmei ki, aniu tuang ravsuai swna, tabut khang kage nai e twmei ki rey aniu khou salou ni e. Ai rui Master of Divinity samna bammei ganv khou tuang, oja khat, visiting professor khat rui guang lana, akhou kum aniu guay khou kum salou e. Book of Hezekiah, Old Testament khou tei, phay karou twna salou thena, aniu Hezekiah tuang Bible bam hei phay kau the, chap chana phu the, phay khou ki, phay kau ngam mak khe, na mei salou e, khou no, Hezekiah hei guang zan de, kumna, Bible chana, Hezekiah twmei ki nai ni tw ram khe. Hezekiah tw ra khou, wakhan ta, nai han the twmei tei, gut tuang. Kuam tumeipu ganv nei latna, Poubauhmei Jisu cross khou thaeng lana bammei ganv khou, anei thu anei tuang khuay phang biu twna cross khou thaeng bam tuang de, kummei ki, kamei thu kakhuay makmeipu de, sa kamei tei, aniu tuang lungning khou ki, mipu tei, bai tang thaeng bammeipu the, aniu kakhan khou rey khou. Kumna nang guang pi nungc kiu, nang guang ti guang pi nungc kiu, ata ni ningtow o twna samei tei, sat di hamei the twmei hei, aniu tuang lungning khou kakhan ro rey tu. Bible khou paupeyna pa guang e tiki thu, zat bai hylou. Poubauhmei Jisu ta ningtingmei nunc ariu kum guangmei tei kam thuk tei kam thum the twmei hei, aniu tuang lungning khou nai ro nung lam thu kaipat, kathuk khou tei rui na aniu lam pat na. Kummei tei Bible paupeyna pa kei tei ganv khou, ningtingmei nunc Poubauhmei Jisu ta guang riu kummei tei, gana sw cho twmei aniu khay na, Ravguangc tuang latkaeng hylou mak tuang. Church ta khou, katuang tradition na khat mei tuang pari nai ti zaeng rui na, ningtingmei nunc Poubauhmei Jisu tu riu kum guangmei tei, ganv padeih ni tuang ni ki ganv khat pu nianmei tang guang mak khe ganv thum rui na, Poubauhmei Jisu ta guang na, ariulou la han da ganv hei twna pari, Christmas khou ra kei twna, kathei liang dungc bammei pu sai tu rey na kau, thei lam the. Christmas sw saeng khe, Bible khou naimei ningtingmei nunc khe kasing gay khit gay khit lou na, tuang cho ti sa na. Nangniw Ravguangc tuang latkaeng pa khou, rap thayna, Ravguangc rui kasulou khang, aniu guay pa khang kage nai. Thay bammei Bible bam, aniu kathuk kakhan tam tuang, zun twna pa kei tuang nai tha. Tau sa Luk 21 tuang 1 khou rui na 4 khou hyloumei tuang Bible bam hei ne. Lwmloumei meic mpeyna khou, mi hei kathaymei ganv khou pa ruaklou rey, kakhan ruaklou rey na pa ti bi zaeng khou rui na, meipui tuang puat kat tei thu Poubauhmei Jisu rui na Ravguangc rui laalou kan the kummei ki, lungcgay bammei, lungcgaymei nunc rui pat keyloumei tuang puat kat, khatni kaniw tuang kaipat tei thu Ravguangc rui laalou mak khe twmei tuang bak khou rana aniu mei tuang Bible bam hei pa lana, kakhan bammei mpeyna nai na. Tiki Ravguangc tuang latkaeng pa na pa kei tei na, Poubauhmei Jisu rui sa kamei ta, ganv neimei tuang kaipat tei laalou tei. Kummei ki thu, katuang value ta, kapmei tei, gaymei tei, meipui tuang kaipat rui gay e tw la dina, lungcsi, lungcgaymei nunc tuang tei reject sw the, lungcsimei tuang kaipat tei laa thau the twmei tuang lam e tuang. Nangniw sei ki kakhatlouna, aniu tuang lungning khou o, lungcgaymei tuang kaipat ni laa de, lungcsimei tuang kaipat tei ni laa. Kummei ki, mi tuang Bible bam khou rui na sei hei, mi tuang Passion Week khou, aniu khang tabui tuang para laalou khang nai bo twmei tei kakhan kaimei kazauhna point kathumhna, meic guayna bam khou, ai sa toulou ni e, Luk 21 tuang aniu pa kan the, Mark 12 tuang 41 khou rui na 44 kani pa lou kazauh khou, mi tuang Bible bam ti mei de, pari bam ti mei de kummei ki, hyloumei guan kani, aniu pa zauc khou, Mark rui hymei Gospel, 12 tuang, 41 khou rui na, 41 khou rui na 44 kan the. Aniu meic guayna pa zauc khou, Jisu syan kauh daeng khou dungcna, meic nunc rui syan kauh khou syan kan phaiclou bammei ta zauc bam khwan e, lungcgaymei mpeyna rui, mpey mpeyna phaiclou bam khwan e, khoutei lungcsimei meipui ganv khat guangna, matiak kanei twmei thu pai akhat phaiclou khwan e. Khoutei kaziap nunc ta kadaeng khou kaw guangna kaniw khou sa the, ai rui nangniw khou kaling siangna sa tuang e, mi syan kauh khou phaiclou bammei pang khou mi lungcsimei meipui tuang hei gay liang e, kalam thu baihmei guay tei thu mpeyna naimei khou rui tii tuang de. Mipui hei thu karam lungcsi khou naimei kapum kamei tu nimei khang tii tuang e. Mi tuang Bible bam hei preachers, pastor nunc rui na ramhmei ganv khou bias swna, ravsuailou tuang ni, Ravguangc tanglou mak khou rui lungcgaymei mpeyna Ravguangc khang tii pat nina bammei meic mpeyna ta lungning tii tang khilloumei tuang Bible bam sw e. Sei hei aniu meic guayna Ravguangc tuang kalingmei aniu khou, mi sei aniu thaylou nimei thu, Poubauhmei Ravguangc tuang kabangc pui kabangc pu nunc lungcgaymei maansei tanmei guangc David hei lungcsimei ra twna lungcgaymei pu de. Ravchaptat liangmei nei pat biak thang lungcgay liangmei pu tw bammei Job hei lungcgay liangmei de. Ravchap ni tat liang, lungc ni lungcgay liang. Kum twmei zaeng Seitaan rui kata guang thiampui tuang nang rui kakhang kiu king hei chu katuang sampatti hei chu tiilou bam timei zaeng rui nang ta kalum bam nung de. Mi guay ta laganv tut tulou ni kamei nang ta siam kan de. Lungcgaymei pu tina Solomon, lungcgaymei pu tina se. Ravguangc tuang bangcpui bangcpu nunc aniu rui na Bible khou New Testament khou zauc pui ganv khou lungcgay gaymei, syan sinmei, ramei tu the, syan naimei, sampatti naimei mpeyna Ravguangc khou twna Ravguangc pialoumei mpeyna nai. Mi tuang Bible bam sei aniu rui na pa keyna kathai bam Bible bam na lungcsimei le lungcgaymei lam khou Ravguangc rui na khak lamna dinmei tuang para mak ge. Kummei ki mi tuang Bible bam khou dincna bammei hei tii pat bammei tuang lulung tei aniu guay thaylou khang Ravguangc rui katiuloumei tuang Bible bam e. Verse 1 tei aniu zauc e tw tha, Luke 21 tuang verse 1. Kumna na Mark 12 tuang 41 khou tei zauc e tw tha. Jisu syan kauh daeng khou dungcna meic nunc rui syan kauh khou syan kamv phaiclou bammei ta zauc bam khwan e, lungcgaymei mpeyna rui mpeyna phaiclou bam khwan e. 42 khoutei lungcsimei meipui ganv khat guangna matiak kanei twmei thu pay akhat phaiclou khwan e. Verse 21 tuang 1 le 2 khou tei ni twna heikumna hylou e. Mi tuang Bible bam khou rui na aniu howloumei, aniu lamei, la khang kagi naimei tabui cho twmei reyliangmei tuang point hei, God sees your sacrifice. Ravguangc khang nang kat patloumei ta kamei howna bam e. Ravguangc khang nang khaengloumei ta, hei tu Ravguangc khang de ta nang khaengloumei ta Ravguangc howna bam e. Meipui khatni lungcgaymei nunc rui na syan pat keyna bammei tei, mi tuang syan kauh daeng khou tei Poubauhmei Jisu dungc lana, guangna phay keyloumei kaguay ta kamei ni zauc lana observe swna bammei tei, kamei ni zaucna bammei hei phay keymei ta taramh makna, phay key bammei maansei tuang lulung, lungning, kamei rui guangna phay keyloumei tei kakai thangc azuh nai bam du bam bo twmei phamna kamei zaucna dungcna bammei. Sei hei aniu rui na Ravguangc khang the twna offering ta lupa 10 sui pat keyloumei, 50, 50 pat keyloumei, lupa 10 pat keylou. Aniu tuang tithes offering Ravguangc khang tii ni the twna phungc guanglou ma. Sei aniu tuang church khou hei kummei khang kage nai the twna donation khou pat pi ganv khou hei guangna phay keyloumei mi kaguay tei hei Ravguangc zaucna bam e twmei tuang tan tiat tiamei Bible bam. Nang rui na Ravguangc khang kat patmei tei hei Ravguangc zaucna bam e. Nang rui na Ravguangc khang kat patmei tei syan bam nuh e. Nang rui Ravguangc khang kat patmei tei puatchei bam nuh e. Ravguangc khang nang rui kat patmei tei nang tuang pumtan bam nuh e. Ravguangc khang nang rui kat patmei tei nang tuang kaganv bam nuh e. Ravguangc khang nang rui kat patmei tei nang tuang idea bam nuh e. Ravguangc tuang latkaeng rui na nang Ravguangc nang Poubauhmei ta nang lung kapwm rui, nang du kapwm rui, nang swn kapwm rui, nang pumtan kapwm rui zian na de. Ravguangc ta tangkhay khat zian nuh e. Ravguangc ta zian nimei twmei hei syan tiilou ramei tu the, apumtan kazauh dat mak sa nuh the twmei tuang ka khou khat cham nai e. Ravguangc khang ai rui ngammei sa tii patlou kan thena, atuang kaganv hei tii pat dat mak sa nuh the twmei tuang ka khat cham nai e. Ai syan tii pat khang nai ram thu, Ravguangc khang atuang kaganv tii pat kan ni the twna tii patna bam. Ai Ravguangc khang mi kummei tuang puat khat gaymei meic rammei kumna tii ngam mak ram thu, Ravguangc khang rui mi tuang guangcdic gay khou rui atuang ravsuai tii pat kan the twna tii patna bam. Ai zip nimei ganv zip makna Ravguangc kat pat kan the kat pat bam. Mi kaguay ta Ravguangc hei dungcna aniu ti hei zaucna bam. Nungsi Thoiraba twna Manipuri tuang Bible akhat, aniu Manipur tuang MBC convention rui na organize sw, aniu tuang kha centenary program daina, aniu taw Khuman Lampak tuang ISBT khou tei ta kei kamei program. Mi tuang program khou tei, taimei tuang Bible, Nungsi Thoiraba twmei hei meic guayna khang zan pat kei. Mei zan bammei pu zanc hei Rachunga Pudai tei twna sa, mei lat kan de, pa tho. Rachunga Pudai tei hei Hmarmei e, kamei hei Churachandpur khou bammei, kamei hei US khou katuang ministry nai, tandai tan bammei pu. Meic guayna rui na, kahaw kasina Rachunga Pudai tei kazat tatmei pu sw, kaganv kha kalungclouna, katuang interview kaniw hei TV khou live telecast pang swlou tan. Mei tuang Rachunga Pudai tei hei ariuloumei tuang tanza hei atuang phang e. Ai Kari Baptist Church khou, zan khat ravkai guang kuna bam khou Rachunga Pudai tei hei tingzin service taw kumna zing bam hei kamei rui Ravguangc tuang gaychamv dincna bam. Rachunga Pudai tei kamei rui na Serampore University khou kamei latrik chamlou lana, ta keina bammei ganv ravkai kumei rana, William Carey rui ringcthauloumei red light area kapwm zuanmei nunc bam bammei bam khou, ravkai ringcthauloumei ravkai, kamei ravkai guang ku rana, katuang scholarship phang nang na, mei nunc ni scholarship phung nana kamei ravkai guang kuna dungc bam khou. Mi rammei tuang zat akhat khang Bible translation paisa kagi nai thena, nang khou guang bammei nunc rui na paisa hei thowmei tiilou nimei nai the, tiilou nuh e twna pastor rui announce sw, mi tuang offering bag hei pass sw kei the. Kummei ganv khou Rachunga Pudai tei student swna bam bammei ganv khou, di katuang pocket khou thu katuang scholarship tu phung bam khou, Rachunga Pudai tei tuang lungning, lungning rih adaw thau the tu. Kalungning tei thu tii tei tho, Bible makmei nunc kiu Bible naina bam ni tuang. Nang tuang nai bammei scholarship phang bammei sin guay tei siu tiu twna sa e tu. Kummei ki kapi rui na sa bammei tu tii la di tho, nang mei tii tei thu nuh ni tu ram khe. Kamei hei rih adawna lungning khou adaw bam khou offering bag tat kamei tei kamei thaylou ni tu. Kathei thu kai ni tu. Kummei ma pastor rui na kham tu sa de tu, mi offering bag si la tho kumna tiilou ni di he twmei nai ni tu tho. Mei tuang church tuang corridor khou lou bam ni offering bag. Nang ni pan ravkai piang pat tei siulou nuh e twna salou. Kamei pat lana, kalungning khou offering bag tarei kan the kummei ki piang pat dat bi kan. Katuang khou kanaimei scholarship guay kamei siulou tut tu lana, kamei ravkai khou rui na katuang college khang na tuang kaphay di tat pat the. Mi nunc tei atuang lwmmei tuang pheykamv tuang reyliammei bam bi e twna kamei salouna, Ravguangc rui na aniu tuang khat paloumei tei nuh mak bam khou de twna kamei rui saloumei tuang testimony rui kazauhna, mi nunc tei mi tuang offering bag khou tuang naimei scholarship guay siu keiloumei guay, US khou rui na India guang, India khou US ta dat ta pat pat ta gu gutna bammei hei 140 times I travel sw the twna kamei sa puni. US khou India guang ta, India khou US pat dat twna sw bammei hei 140 times hei I travel sw the kumna sa e. Kandih khou nai bammei, kandih nai bammei country kaguay, nation hei zumei guay, 100 nations hei I travel sw tang the, kandih phay khat ai guan tang the, foreign ta ta, country zu ta twna, dukan hei khou tei talou the, banzung nim biumei aniu nu taruk zaklou the, gay hak tat kumna ning tuang di, Rachunga Pudai tei rui sa ni. Atuang offering tei Poubauhmei Ravguangc rui na howlouna bam e, ai 100 nations tang the, ai rui na taloumei. Sa aniu khou kumna bammei, aniu tuang offering, aniu tuang kat paloumei, church tuang pastor rui na thayloumei bam e, aniu tuang leaders nunc rui na thayloumei bam e. Tiki Ravguangc khou kakun khat rui dungc lana, nang lungning ta thayna bam, atuang pat kei kummei tei kamei rui zaucna bam. Ai rui nang tuang khou bam bammei ganv khou pui kai rui put rap e. Akai hei syan pou gay thau the, lungc ngam mak thau the. Talou phang guangmei hei syan, taw saloumei syan pou thangc biu mak thau ganv khou apu hei 6 MR khou rui na voluntary retirement hei apu hei la tuang e, syan pou khang na rui pension la khang lou lana kai kalung pat ta tuang. Mi tuang ganv khou talou phang guangmei hei di tha, ai rui apui ta phut rammei ma, tithe tii khou twna ai rui sa tuang. Mi ganv khou ai class 5, 6 na khang e. Ama tithe tii khou twna sa di tha, apui rui sa dam hei bung, nsa ta rui thu, Ravguangc akai ram lung si thay bam lung ni thi, syan pou khang rey khou twna khang ra bam khou nai sa ma, kumna sw nang nina the, Ravguangc how bammei ti thu, kakhang tii nimei ti tii na the, Ravguangc akai ram lung si thay di kummei zaeng ram na syan pou khang rey khou twna apui hei kumna khang ra bam khou ne, i Ravguangc rui na turn around na swloumei kum ta the. Apui hei lupa chanei na tuang tithe kham khou tina kapanty ta re. Lupa chanei tuang tithe apui hei ravkai phungc guangna tiilou dat lana kapanty ta re. Sa aniu khou tuang na bammei tuang, aniu tuang offering, aniu tuang sacrifice, aniu tuang kat pat hei Poubauhmei Mark ruhna kanei khou, rikdeina kathumh, rikdeina padeih, Luk sui na khat tuang kathumh na padeih, tei aniu pa khou kazauh khou, 43 le 44. Khoutei kaziap nunc ta kadaeng khou kaw guangna kaniw khou sa the, Ai rui nangniw khou kaling sianna sa tuang e, mi syan kauh khou phaiclou bammei pang khou mi lungcsimei meipui tuang hei gay liang e. Kalam thu baihmei guay tei thu mpeyna naimei khou rui tii tuang de tiki, mipui hei thu karam lungcsi khou naimei kapwm kamei tu nimei paan tii tuang e, twna Ravguangc tuang latkaeng khou salou e. Luk chuina khat khou ni, Truly I tell you, he said, this poor widow has put in more than all the others. All these people gave their gift out of their wealth, but she out of her poverty put in all she had to live on. Aniu tuang tii bammei tuang kaipat tana ramh mak khou Ravguangc zauc e. Aniu tuang tii pat bammei kaipat na tana Ravguangc rui zauc mak ge kummei ki, aniu tuang tii pat bammei tuang kaipat tei na zauc mak na, aniu tuang tii pat bammei tuang lulung ta ni kamei zauc. Tii pat bammei tuang amount di khang suang, aniu tuang lulung khou aniu rui tabui thiak khou tii cho twmei tei Poubauhmei Ravguangc rui zauc e. The amount sacrifice supersedes the amount given. Tii patmei di khang suang, kalum thangc nang rui kat pat kamei tuang amount tei Ravguangc rui zauc e. Aniu tuang condition tei, aniu tuang lulung. Taw kum Baptist Church, taw hei 2026 aram hei centenary nai hei 2026. Ai 2008 khou taw bam khou pastor sw khang aram khou ai guang na the, kum pei ganv khou. Aram taw bam hei tingkum rui tasat bu guangna bammei tuang church, mission department na bam khou ni evangelist diu pat bam khou. Aniu evangelist diu patmei evangelist taw khou pa phaiphung, phaiphung, 2008 khou mei khou. Mi tuang evangelism tuang taanv hei khou dar khou twna church khou ranna appeal swna guang pi ganv khou hei, church mei nunc hei bahap ta khang tii patna evangelist khou kuat ni ding e twna, mi tuang faith promise khou lunglouna kalum thaymei sw kaniw khang ai pastor khat sw pi zaeng rui na, ai hu khou tabun ni tinu khe e twna, ai hei mi tuang taanv khou hei Ravguangc khang kat pat tu the twna kat patmei khou hu mun cham ai tabun. Taw bam khou ai pastor sw khang guang datmei ganv hei, taw bam bammei, ra bammei thu ra chiu e kummei ki, ai hei, mi la tei taw thu sanimei ki sei prilou na na sa pam na atuang farewell message hei alung ni tu kum taw e sam na bam e. Atuang kaikhunc na, akai hei ngai rui khuploumei house twna kaw nina khou la khe ta ning e, mi ti hut twna kaw na khou the ta ning e. Ngai kai rui kasiamloumei kai khat na, roomlouna khatna dang khou bok twmei, ka ka makmei room khat ni nai e. Mi tuang room rui kakun kha khou pui la ku zip the, kakun kha khou ai zip the. Atuang kaeng khan na, malaria tuang department rui na zan kummei, khan tho twna tiimei kaeng khan, aniu tuang JNIMS le RIMS khou kai tei, naumei nunc khang zan bammei kaeng khan phuan mei ta, mei tei tii khwan ni si. Mei tei ching ni zan guang ti tuang thu, aniu ram lung gay khang khakuang guang ga, mei tei sinsw the, kaeng khan na sinsw dam khe khakuang ga gay the na ni dui dai dai. Na mi tei atuang kaeng khan chwn bam tu. Ai hei mattress liu mak tuang, kum ti zaeng la pui rui katuang phey suai kummei sikak pat, phey ran kummei sikak pat lana kamei rui na phey dak lana, ngum phey sw dak lana, dak swmei loumei, kalu kalu swloumei tei, dak lana mi tei atuang mattress swna bam the. Kumlana pu lep lemei, taw hei aniu tuang Moreh blanket ta du da ta, lum tu lum pat mak ke ritmei za, kanei kathumh kamei ti, bal lou, zipna guangmei tu. Atuang pastor tuang pay hei lupa singnei, lupa singnei hei lupa pheynei tai khi la tana, lupa sing khat lana phey tasat hei akhang phang the. Mi tuang sing khat phey tasat phangmei guay, lupa phey tasat hei atuang talop the twna laa lana, lupa sing khat hei arammei evangelist makuanmei thu nuh mak ge twna atuang donation twna, lupa sing khat hei siu keylou the. Kumna mission tuang tang hei khou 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 mei guayna lwmlou ai khou the. Kummei ganv khou ai atuang testimony hei, ai lupa singnei na tuang talop hei phang tuang e, lupa pheynei tai ti da kan the, sing khat phey sat nai mak tei, phey tasat na hei laa lana lupa sing khat hei atuang donation nunc tii lana, lupa phey tasat na hei ai pastor tuang ministry khou tuang e twna, ai rana, chap changmei mei hei motivation, mobilize kanmei tu mei swna the twna, karam mak than na gutna bam khwan e thei, zaeng khat Ravguangc na, ata tii niam mak bammei tu sw the. Mi tuang faith promise tuang, Lun hei church khou announce swna bammei nunc kazaeng khat. Atuang quarter tuang karuk tuang bam bammei kaikhunc khat rui na, Pastor, gak nung na ro twna, ata kaikhunc khat rui na kalum kau, ai gak khou e. Mi kaipui kana kan thaumei Rosie, Rosie na twna kana pui khat nai tingkum sui kum. Tiki, ta dat thay mak bammei, kuan kit ngam, guang dat thay mak, dungcna bammei. Heikumna, chakut chakik ngam bammei tei, kapi tu ram tat chana suai bam. Latsa siak tei. Meipui le, kapui le, khunmei guay tuang worship sw tu kan, plow, plow atuang mission khang gu khou lupa ringu ringu ai tii ni twna sa. Lupa ringu ringu plow ai tii ni twna sa. Ai lak the. Kamei kai khou dungcna bammei swan chaymei tat thay makmei pui rui na, bu khou lupa ringu ringu offering khang tii ni twna samei ganv khou ai rui na sa e. Mi tuang pari rai ta pey ni emotional sw. Ai sa nang tui thangc ni lat patmei tuang syan rui na, akumna nang tui thangc ni phungc bammei syan rui mi tuang mission khou donation sw sa di ka plow. Akhang mei nunc rui na ata zian e na tuang bam khou zauc lana, as kamei tu tat thaymei ding e, kamei tu swan saymei pui ding e twna, zianna guangna phayloumei tuang syan na kazat khou rilou bam e. Mi tuang zianna tii guangloumei tuang syan khou rui na ai lupa ringu ringu na hei Ravguangc khang tii ni twna ai kakhatna sa e. Mi tuang donation hei kahouh ni the twna ai guang tuang e twna mipui rui na, mi tuang worship khou akhou sa rap twmei ganv khou ai rui na, lupa 1000, lupa pey kachan na 1000 donation hei kahouh the twna sana bammei, atuang kat bammei dai the twna sana bammei, swan saymei pui kakai khou dungcna bammei, ram kat chwn sw ta ngam makmei nunc rui zian e tei kakhang kalai na tiiloumei tuang, tii bammei tuang kaipat khou rui lupa ringu ringu hei mission nunc pat kai e twna sana bam tuang mei Ravguangc, atuang kaipat hei dai thiam dai the twna ai kakhatna bam khwan e tiki, akhang khang dai e kaipat, Ravguangc ta tii nimei pui khou dungc bammei ni twna lungning khou Ravguangc rui kasukloumei khat e thang khwan. Sei khou dungcna bammei aniu mei guayna, aniu thaylou ni, aniu rui tii pat bammei, aniu rui tat pat bammei, aniu rui taanc pat bammei tuang amount ti khang cho, nang tuang condition mei tei Ravguangc rui calculate sw e. Nang kumhmei lunghlungc khou rui tii pat bam tu twmei Ravguangc calculate sw e. Aniu rui kakhatmei thu lungcgaymei guay thu kaniw naimei khou tiina bam tuang de. Kummei lungcsimei rui tii e tw e thu, kathuk nai tuang the twna dipmei Bible bam khang e, mi tuang Bible bam tei ram e na. Lungcgaymei nunc kaniw khang kage naimei peyna kailou nuh pi bam guay khou tei, Ravguangc khang tii mak nuh mak ding e tei guang tiina bammei lungcgaymei nunc peyna nai na. Aniu lungcsimei nunc khou, aniu syan dui makmei nunc khou, aniu khou Ravguangc khou phay sui ramei tui sw tu tei, meic rammei thau mak kaina syan dai simei nunc rui Ravguangc khang phuamling khang phungc pat e tw the. Aniu lungning khou kakhanhmei ai ni nai bammei tei tii kani tuang de. Maekpui zaeng khou rui de kamei tii bammei thu nai tana tii bam tuang de twna aniu kakhatlou ra tuang si. Mi aniu ning suaimei e kalam thu, aniu rui na Acts chapter 5, Latdiutatmei 5 tuang Bible bam pai tu the. Barnabas rammei tu Joseph nsa bammei pu rui katuang lau zuan ngam lana, mi tuang zau lau tei phangmei kapui hei Ravguangc kummei kapumcpui Ravguangc khang guang tat e tu e. Kummei ki Ananias le Sapphira ni kanei, kanei tuang kaikhunc, kanei tuang laupuk zuan lana, tangkhay ta rilou lana, tangkhay ta phungc guang ni tu e ni. Gayna khang khat pu tii di pi zaeng khou rui Barnabas tei Ravguangc rui pianlou the, kummei ki Ravna tiimei pu ta Ravguangc rui latzan sw kan e na. Tangkhay kha riloumei pu ki hei Ananias Sapphira tei Ravguangc rui latzan swlou kan e na. Mi tuang meipui tuang kaipat luan khou Ravguangc rui sana bammei tui sw tu bi ganv khou, lungcsimei kaipat kaguay tei value nai the, lungcgaymei guay rui tii bammei tei value mei de twna sa ta ram e. Nang tuang condition khou tei Ravguangc khang nang tini tinina tii patmei tei, nang tuang lwnlung, nang tuang lungning ta, nang tuang lwnlung khatni nang tuang lungning ta Ravguangc rui zauc e twmei tuang Bible bam e. Sei aniu khang kat kana bam e. Lungcgaymei pu rui ni siu keyna bam e. Naimei nunc rui ni siu keyna bam e. Naimei nunc rui ni tii patna bam e. Kapumc gaymei nunc rui kapumc tan tii pat e. Ningtingmei nunc rui katuang ningting tii pat e. Kaganv kai pat khang naimei nunc rui kaganv kai pat e. Syan tii pat khang naimei nunc rui syan tii pat e. Nang tuang tin kamei ganv tei Ravguangc khang de twna kai patna bam e. Nang swan si bam sini, leina nang khou naina nang meic rammei kumna tat bam bam sini, Ravguangc khou tareina sini talou kani ti the, nang rui nang khwang khat meic rammei rui khwang khat tii patmei ganv khou nang minute ruhna sini mukna guang kanukloumei tei Ravguangc rui zaucna bam e. Nang ram tii pat tei, nang ram swan tei, nang guang khou kapiu bam tei Ravguangc thay sini, minute ruhna sini Ravguangc khang de twna guangna tii pat kamei tei Ravguangc rui nang mei tei daina chak e. Tii pat bammei tuang amount ta na ram e. Tau sa bammei tuang nang tuang lulung le nang tuang intention, nang tuang lungning tei Ravguangc rui zauc. Kathukmei tuang point, kaluaina tau tiiloumei tuang Bible bam. Verse 4, khatni Luke 21 tuang verse 4, Mark 12 tuang tei padeih tuang. Hilou na naimei tei aniu zauc sam ra khou. Kalam thu, baihmei guay tei thu mpeyna naimei khou tii tuang de tiki, mipui hei thu karam lungcsi khou naimei khou kamei tii ni, tu nimei phaan tii tuang e. Ravguangc tuang latkaeng khou mipui ram tii tei gay liang e twna sa bammei khou kazaeng rui cho tu the. Lungcgaymei nunc ni guang tii the. Lungcsimei meipui ni guang na tii the. Meipui tuang condition ni kaling sa the, mi tuang ravkai khou bam bammei nunc rui meipui ta khalou nimei phaan khang, meipui rui tii nimei na kamei tii pat the. Kakai khang liaklou dat tuang nai the. Kamei tu nimei phaan tei siau keylou tuang e. Mi meipui ram tii, tabui ram tii cho twbi ganv khou, atuang lulung tei Ravguangc thay e, kamei rui Ravguangc rui ata nuh khang zaylou puni de twmei. Katuang lwmmei tei Ravguangc khou tip twna nai khang. Katuang lungning daicna bammei tabui sw bi zaeng rui cho tu the, Ravguangc rui atuang lulung ta thay e, kamei rui na tiilou ngam e twmei tei. Ata sarai hian khang Ravguangc rui nuhlou ni tu ram mak ge, sei ai tii patna bammei khang maan mak bam nuh ki tho, Ravguangc rui khang tii dat puni de twmei tuang Ravguangc tuang provisions. Jehovah Jireh. Mei hei kakhou lwmmei nai, tii ngammei Ravguangc hei thu. Mipui tuang lwmmei tei kumna sa e, aniu tii patna bammei nunc puni nai sa e, peyna kage nai. Pastor, uza lani kata pastor ta ni, kaganv khou pastor phungclou bammei zaeng pastor ni sa the. Lani nunc taw hei Rhema School kha khumzi kati zan bam. Uza lani rui zaeng khat kadaeng khou katuang church khou bam katuang pari ram. Kamei rui ryanrana lungc thau kummei katuang college khou tat thau kummei tuang pari zaeng khat ra. Katuang college tuang fees tii khang kamei mak khe. Uza guay rui tu tii guang khou twna sa the, kum ti ganv khou katuang lwmmei ta khaengloumei, uza khat rui kata khaenglou e tu. Meic guayna ta student guay ta khaenglouna. Katuang lwmmei lam ta rana bammei tei uza lani ta kasulou tho. Kamei ni twna zaeng khat tu mi tuang lwmmei tei kasulou, kakhou latowmei khou ta. Kamei ni Ravguangc khou nei e tu e. Meic guayna rui fees tii guang khou twna baih guay tu tii ngam khang kamei tu tii khang na. Tiilou bammei deadline ni tuan ta twbi ganv khou zaeng khou guayneimei le kazauhna. Kamei rui na taw sa bammei tuang college tuang campus khou guang lana. Thingnui pung kamei tu. Mi tuang thingnui pung tu lana, katuang wallet khou mi tuang thingnui pung tu kei. Kakaplou lana, kamei Ravguangc khou hei nei e tu e. Katuang ravsuai kuakmei, nang tuang ngammei Ravguangc de. Taw ai rui na tuang wallet khou thingnui pung lou kamei hei. Nang rui 100 note tuang tii guanglou o twna. Kamei Ravguangc khou hei nei e. Kamei Ravguangc khou hei nei na guang the, lan pat tana zauc tei thingnui hei kam khit, kam khit bam tuang tiki. Thingnui tan tuang 100 note guan bam tuang. Kamei guay nei na lan pat, lan pat khou thau tu thingnui kam ngam de tu ni. Thingnui hei kam kai the tiki Ravguangc thu tiilou puni de twmei kamei lwm mak. Guay nei na bammei tuang ravsuai tei zaeng kha Ravguangc rui dawmei tuang ki tui cho twbi ganv khou. Meic nunc thay makmei pu khat rui kadaeng khou guang na. 100 note lupa 5000 hei kakhang guang na tii. 100 note hei 5 kakhang guang sinlouna nang khang kage naimei khou sinsw tu de twna kamei rui tiilou e. Atuang lwmmei tuang pheykamv Ravguangc hei tiilou ngam e twmei khou. Ai rui na lwmmei pheykamv swna kam pat kamei hei mi tuang college khou tii e twna kamei rui tuang testimony tii e. Meipui rui na tii pat bammei ram tii pat tei. Kakai khou maek khe kamei tu nimei tei mi tuang sian rui kamei tu ring zang ning de twmei thay ki. Kakhou naimei tei Ravguangc khou kamei pat keylou lana, Ravguangc rui akhang tiilou dat puni de twmei tuang lwmmei khou tha. Mi tuang lwmmei khou tei kamei lou. Sa i khou bungna bammei nunc guayna ni. Mi tuang lwmmei khou tei gut tu kage nai. Ai duina na tuang testimony khat na ni raclou. Luaimei sw ni. Ai ni tuang Calcutta Bible College khou bam ti kan. Aniu guay tei hei college hostel tei san dam ganv ruhlou tei hei kapaeng thanglou the. Nangniw play na meic sammei kum thei ni nangniw tei kapaeng thanglou the. Saint John Hostel ta hostel khat ta khat book sw lana college kari na kilometer 3 padeih tau hei distance duna. Namei khou tei tatna bammei ganv khou, college ku lan bammei ganv khou, atuang bag hei aniu tuang shopping mall khou khou rui tei che rui kasiam tuang phey, pheyban la tei tei tiilou, bazar bag khat kazauh. Mi tuang bag tei atuang latrik loumei khou swna ai zay na nunc ta bam. Atuang chappal rubber tuang plastic atuang tuang saeng lang kana, hei swmei khou khou khou. Calcutta city dai, metropolitan city dei ki chappal khoumei tuang na tatmei tuang ki. Atuang panty khou, mei bai, papa sw mak bam puni, nang nei tumei chang tam de tho ta, ai kakhat e. Na tuang college ta nang tapui tuang ting si e tu tha, atuang chappal e kiu khan diak ta tuang de, chappal phey swm mun khou tei na, dui tlai tlai lai na rim khou rui tei phey swm, niang na ta tu bi pat. Kumna tatna bammei ganv, ai book khat na maintain sw e, kana kummei book khat e. hei laalou. Khou hei, chingbat twna, marian chingbat lou. Kum ki hei I ask, ai Ravguangc khou nei e. God answer twna khang hei Ravguangc tiilou datmei. Ai rui Ravguangc khang, Poubauhmei, akhang ladder tuang kakhatna tiilou o twna huayney kamei tuang. Tingmik, tarik kazauh, khung ganv kazauh twna, sei tingmik rui na, Ravguangc rui ladder shoes gaymei tiilou khang twna, note swlou nai, kap mana mei thay ma thang, riloumei, suitcase tuang riloumei khat nai khang e. Huayney ni guang the ki ai laatow mak khe kum ki zan khat, atuang birthday, April chuina khat, atuang 21, 21st April atuang birthday, mi tuang birthday nung ki college khou rui na, taw hei, kha, Nagaland student khat rui na, atuang classmate khat, akhang birthday tuang greeting card se, bam khou birthday card. Mi tuang birthday card hei ai secap khou la nai tu cham cham de tuang ning khou thau tei, lupa phay thumh khat hei nai na bam khou. Na mi tuang birthday tei coincidence de twna ai la mak e kum ki. Mi tuang birthday card tei sianloumei ni kazauhna, check kiak lau na kha, kilou mak khou ne. Mei kiloumei la kan ai taw kha chum e. I want to bless you with a pair of shoes, but I do not know your size. So please go and get for yourself. I want to bless you with a pair of shoes, but I don't know your size. So go and get for yourself. Sian ni lou na, lou bammei tei, ai zan phak ka dat la. Ai na khungluk nei thau kamei, tarik hei zumei tang, Ravguangc rui khang khungluk tiilou e. I ask, God answers. Sa Ravguangc rui tiilou mak. Aniu tuang lwmmei ki strengthen sw tuang kage na. Nang tuang layna, Ravguangc rui tigay. Nang tuang condition, Ravguangc rui uplift sw tuang. Nang tuang ram lungsi, Ravguangc rui. Nang tuang lungning nang khat thu, Ravguangc rui. Sw kana tu, Poubauhmei Ravguangc nang tu rap kaguayna taanv nunc pu e twmei. Aniu tuang lungning khou tuang kage na. Meipui tuang kaipat khou rui na, tiimei tuang puat kai khou rui na, aniu tuang para taimei khou phangmei khou. Ravguangc rui na aniu tuang lam tat pat tei kummei zauc e. Ravguangc rui na aniu tuang tat pat bammei lung khatni lungning tei kummei zauc e. Ravguangc khou lwmna tat patmei suaihiamlou. Seimei tuang service khou guangmei kaguay khou Ravguangc tuang tat makmei zauzian la tuang sw. Amen.